Cek ya. Yuk. Dari @faris5665. Z-nya. Faris. Masuk obsesi. Mohon pencerahannya Ko Freddy dan Kang Arya. Wih, Sunda banget gue. Mobil saya expander CVT usia baru 3 tahun. KM baru 6 ribuan. Gile. Kebetulan ambil second bulan lalu. Wih. Ketika tuas di posisi D atau R, AC mati, ada bunyi gemerincing di mesin. Begitu pula pada posisi P atau N, AC dan AC hidup. Apalagi kalau di posisi D atau R, AC hidup. Itu bunyi sudah jelas ada. Tapi ketika posisi P atau N, AC mati, itu bunyi hilang samsek. Sudah dibawa ke bengkel resmi, katanya itu normal. Padahal jelas nggak normal. Karena saya dengar expander manapun gak ada bunyi kayak gitu. Saya bingung bunyi itu asal dari mana. Ketika buka kap mesin itu pun malah bunyinya sulit dikenali karena ketutup suara lain. Mampus aja, berat banget ini masalah. Justru kedengaran itu dari dalam kabin. Oh iya kok. Kalau dibawa jalan dan digas itu ritme bunyinya juga makin cepet seakan ikut RPM mesin. Mohon pencerahannya. Domo transmisi. Oke bro, ini kalau sembuh. AC ini kayaknya AC ini. Ini kalau sembuh, jangan lupa ya kirim kopi ke kita ya. Oh iya bener. Kemungkinan, coba cek di tensionernya. Tensioner. Oke, AC mati bunyi di D sama R. Oke, terus kalau misalnya AC hidup DR bunyi, tapi kalau AC mati PN dia nggak bunyi. Iya iya. Coba cek di tensioner. Soalnya belum lama ini mobil gue sendiri Bunyi tensionernya iya. Oh yang tiap pagi. Iya. Oke. Jadi bukan cuma pagi, jadi Tiap nyala AC banget. pertama lah. Iya, AC pertama AC nyala, pertama. bunyi. Begitu kita buka jendela, makin jelas gitu. Iya benar. Itu tensioner, coba cek tensioner dulu. Kalau di luar dari tensioner, mending jangan kutak-atik apa dulu. Soalnya kilometer masih terlalu rendah sih. Hitungannya kalau 6.000 sampai kena tensioner aneh sih sebenarnya. Iya, cuma kalau ngomong kita kompresor AC atau magnet ya lebih aneh lagi. Iya sih. Soalnya kilometer baru 6.000. Iya. Harusnya nanti lah kalau masalah AC tuh. Coba cek tensioner deh. Sebenarnya bisa ngecek tensioner tuh pakai alat dokter-dokteran itu. Iya, yang tempel aja di tensionernya, ya kan? Ada bunyi yang nyaring kan bearing ya. Jadi dia berdenging gitu loh di Iya. kuping. Nah, kalau emang dari tensioner fix ya udah lu kirim kopi ke gua ya. Oke. Ke kita ya. Ke kita. Oke, itu note tensionernya ya. Coba cek tensioner dulu. Soalnya dia bunyinya ngikut mesin lagi, putaran mesin. Iya. Ya kan?